Баршалтарыңызды сәлем, біздермен біргімен Эндерсон, и және бүгін біздерде шынайы Майнкрафт болан деп тұр. Я, достар, біздерде соңғы шынайы Майнкрафт өте көптен бол шықпалы, и және бүгін біз, достар, сол шынайы Майнкрафтың басқаша түрін сүрін деп тұр. Бүгінгі біздің шынайы Майнкрафтымыз, достар, одан да прям күшті-күшті ол шығарылған, и және сіздер уже көріп тұрған шығарсыздар, біздерде ешқандай қазір квадратный блоктар жоқ, барлығы, достар, біздерде домаляк, и және былай созылып кеткен екен, достар. Көріп тұрғандарыңыздай даже таулардың өздері біздерде домаляқ болып кеткен. И және де шынымды айтайын, достар, көз негізі шынымды айтсам қатты үйренбейді екен мынаның барлығына. И және де давайте қазір біз мысалы ағашты табу етейік. И егер де біз қазір ағашты табу етсек, ағашты да бізде шынайы болып шығарылған. Давай кеттік, добыча жасап бастайық. Ағаштың өзін ұзақ табу ететін сияқты. Сонан қараңыздар, достар, йо-майо, файди бұрында қолмен табу ету оңай болды, бірақ қазіргі ағаштарды табу ету қиын ба? Себебі мынау біздерде более шынайы десек те болады. Сындырғанда бұл ағаш біздерде осылай қисайып құлайды екен, достар. И және де йо-майо, мынаның барлығы шынымды айтайын өте өте қызықты. И және біздерге мына жақтарда 8 дуб берілген екен. Солай екен, достар, біздерде қызықты қызықты жасалынған. И және де давайте қазір біз өздерімізге выживаниямызды бастап жүрейік. Давай мен қазір өзіме дубовый бревнодан верстак жасап бастайын. Так, верстак, и окей. А верстак енді біздерде конечно квадратный болады. Все-таки Майнкрафт барлығы домаляқ болып кетпейді ғой енді, но жердің өзі бізде домаляқ болғасын былай, оның өзі де біздерге жарайды. В общем, достар, давай қазір біз выживаниямыз жасайық. Видео басылмас бұрын әрине, хотя ол уже басылып кетті. Лайк тіргізіп басып кетіңіздер, и және біздің арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Егер сіздер әлі тіркелмесеңіздер, көп-көп рахмет сіздерге, ал біз өзіміздің видеомызға кеттік тездетіп. Так, давай мен қазір верстак арқылы мынаты қалған палкалар бар екен. И және өзіме кирка жасайын, и сосын, достар, өзіме топор жасайын, и давай осы қалған ағашты табу етіп жіберейін. Так, тез табу етілемі, по-моему, ағаш өте ұзақ табу етілетін сияқты, да, по-моему, даже қолмен табу етсең де. Иә, йо-мо, ұзақ негізі шынымен, достар, шынымды айтсам. Так, ладно, табу жасай берейік. Так, табу етілді. Все, и және давай кеттік мына верстакты да өзімізбен бірге алып кетейік. Верстакты да сол жайлап табу етіледі екен, и және кеттік. Мына жақтарда бізде тағы қандай ағаштар бар екен? Ағаштардың түрлері де өзгеріп кеткен, көріп тұрғандарыңыздай. Біздерде осындай кішкентай-кішкентай бұтақтар алып кеткен ба? Бірдеме, ондай бұрында біздерде болмапты екен. Сосын тағы не бар біздерде? Мына жақта мынау орманды просто қараңдар, сосын просто әп-әдемі ғой бұл біздерде. Просто қараңдар мынау орманды, вообще әп-әдемі болып тұр. Және де мына табиғатты қараңдар. Кстати, ман ойбай, құрсы шахта түсіп кеткенде құлақ шошып кеттің ғой. Ладно, давай қайтып кеттік. Шахта түстік па? Давай шахтаға барайық. Бірақ маған ең басымен тас табу ету керек шығар, себебі более не да просто йома еще қараңдар добывать етіп отқанда бізде бірнеше бұлжікті басілемі бірдеме ғой. Негізі өте қызықты шынымен сол жағы. Ладно, добыча жасай берейік. Ал жайлап жайлап мына жақта бізде уже 5 бұлжік шықты. Давайте тағы да бір бұлжікті добывать жіберейін. И давай өзімізге сол бана верстакты қойып бастайық. Так, верстак қоямыз, и және өзімізге кирка жасап бастайық. Киркамені, и тағы да палка арқылы өзімізге топор жасай жүрейік. Ал все, кеттік, заттар бар уже, жайлап жайлап дамыватыр. И және, кстати, маған қазір факел керек. Так, уголь қайда екен? Әй, че-то мен аяққа кіретін желайын жоқ, себебі қап қараңғы. Йо-мое, по идее кірген болады, просто қап қараңғы да жаман. Так, сол жағы маған ыңғайсыз болып тұр, әсіресе мына жақта сол қараңғы болып тұр біздерде. Окей, ема әсіресе бар ғой, ананың ішіне кіру ма әп-әдемі болды. Кстати, кейде багалас етіп кетеді осылай біздің майнкрафтымыз, себебі все таки более енді үйреніспеймін ғой біздің майнкрафтымыз әрине осылай домаляқ болып кетуіне. Йо-моё, қиын шығар да шынымен де, былай былай ойлады да типа квадрат болып тұр бәрі төрт бұрыш, алды да сразу домаляқ айналып кетті. Блин, негізі шынымен де қазіргі типа модтардың создать типа модтар жасайтын адамдар негізі түрлі түрлі осындай қызықты қызықты модтар жасайды, достар. Йо-мо, да то былай майнкрафтымызды домаляқ қылдай жүреді деп ойламаппын негізі сондай стороны. Но жоқ, хотя жасауға да болады ғой дегенім, но ол енді білмеймін, ойламадым мен то чтобы оп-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 
шығар, бірақ біздерге қиын енді ондай жасау. Мен көбінесе сол таңғаламын, шынымен сол біздікілер прям сондай прям күшті нәрсе жасайтыны. И кстати, мына жерде бізге и кактустарда осындай болып кеткен, кактустар сындырсақ бізде кактустар сынып бастайды екен. Көріндер ма? Кактус осылай қисайып құлап бастайды.
И және біздерге мына 7 кактусы берілген екен. Ё-моё, просто қараңыздаршы, мына достар өтекшті, да? Заброшенный шахта бар екен. Е-е-е, еще сундук, кстати, сразу сундук толған прям күшті болды екен. Қылыш жасау керек, потому что мына яқтар бізде явно қиын болады деп тұр передвигаться ету. А-а-а, факел. Так, қанша не заттар бар бізде, но не біздерде откидывание 2. Бірақ менде қазір, блин, негіз, по идее, добавить ты воду, он дейді, бірақ, блин, менде қазір не жоқ нормальный. Ай, зачаровать эти наковальня мрёк. Сол, биржама, на сол, инда. Так, хотя бы на это факел дарвар, ма? Факел дарвирует, ман? А, факел варкин. О, факел бирлген, не рахметал. Так. Блэк утерли ламбекен. А, блэк утерли, а, ты кем? Я, давай так на это гарам курик. На это без резат тарвар. Има, них за мудой шейдер ми унесан. Еще варко. Жо, вообще, на Майнкрафт что-то реалистично. Мне кого-то, блин, баска войну не от консертом. Негізі шыным немаға қызық болып көтті, шыным бұлай ойнау. Негізі бұрынғы видеоларым көретін шарысы, достарымен көмінші шейдерімен ойнайтын болым. Бір кездері болды, мен шейдерімен ойнақ көткен кездерім. И шын мәтсейін бар ғой, достар, ол сол кездерімен сағына, блин, шейдерімен ойнауын неткен келемет. Негізі қазірді ойнауын онымен, бірақ бөлмен кейверлерден Но егер сіздерге шейдер мен видеолар қызықты болса, онда комментарий жазып кетіңдер. Мүмкін сіздерге қызықты болатын шығар, и қайтып түріп бастармын шейдермен. Иә, сондықтан, ой, ана жақта бір зомби жатыр. Ой, қой, қой, қой зомби. Кет әрі, кет әрі. Ана жақта бізге сөйтіп сундук бар. Давай сундук ал, сундуктың. О, қаншама факелдер бар бізде. Ой, шоғы, нан бар, тамақ бар. Керемет, достар. Так, енді шахтаның ішіне жүру. Не, негізі вообще мынау Майнкрафт тунисан ваняға, да, за қорқыныш болу мүмкін, да, просто бәрі қап қараңғы. И, блин, осылай тұрып қалды, тұрып қалғанды, но мен ұнатпаймын негізі. Типа, қарандашы, осылай бәрі қап қараңғы, да, и, блин, осының үшін жүресің. Капец, негізі, негізі қорқынышты ой, ешті менде. Ну ладно, еще бәрі бір таптар ма, бір деме осы мұнай ақтар. И осылай тұрып қалай бересің, от осы ма ұнамайды. Так. Найпен көрі емесік пеккен, может, мен әті бірі бар шығар, да, біздерде? Так, мен әті бір үңгір бар, бірақ ол үңгірге шетік керетін жылайын жоқ. Мен әті бізде золты бар, тимір керет бізге. Золты да байтал мен құты. О, зомби жүр, әз зомбин, әз зомбин, әл істеман, әз зомби, кешім әққа. Оралманым, о, жоры, оп, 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 қаншамыз аз келет жүріші, а, жоры. Кетіндер, ей. Бос емеспін, бос емеспін. А, ё-моё. Блин. Блин, блин, кеатр анауың. Кеатр. Жалмауызы кеатр, ё-моё, ана яқта мен жалмандап, мені өлтіріксіліп батыр анауың. Эх, сорлы, деп па. Оне айтам. Зомби кеатр, давай зомбин алып сай, хотя. Ой, блин, ой, бай құрсын. Ну, ам, брат, кейді мене, қарамайды ом, науың. Так, скелет қайда? Так, скелет, скелет, ну, ема, доту, ана яқы не барғама, білмей, ана бар. Зомбиларына бәрі бар негізі. Жүре береді оларың. Так. Опа, ал... Так, мұны не тағы? Окей. Мұны әтті, походу, біздерде... Рельсер сым қалған. И, опа, мұны әттірі бізде... Так, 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 не бар екен. Так, қара жүрек барлан. Так, окей. Мұны әттірі бізде байқал тұр екен. Ааа, окей, достар. Негізі қызықты екен. Негізі қызықты екен. О, зомби жүрген әтті. Давай, зомби, че там? Брат. Братсан, бір көмек керек емес пе екен, мәсан. Может, саған бір ұрыс жіберу керек шығар, деп па? Неге золтылы толып тұр, білем, мынауың келді, ұят. Кетші бар. А, жоқ! Так! А! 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 Білек, кетіп барай! Ұят! Столғаны қалай кетті мынаның? Дай, ямайы! Те, блин! Сөйтеді еще қап-қараңғыды өлтірема еще. Блин, еще жамбыр жоғатқан сияқты о, капес ұсыр. Има, бірақ қараңдаш түнде қараңғыда бірі әппәден болып тұрады бар ғой. Байқандарыңыздай. Давай, ладно, құрсымен отылып қалым, конечно, біздің выживаниямызда. Давай, соң, давай мұна әті креативі көшіп, сіздерге прям ол реалистичный Майнкрафтымыздың несін көрсетіп жүрейін. Яғни, әдей барлық әдемілігін, яғни, көріп тұрғандарыңыздай, бізде осындай прям болып тұрады. Егерде біз қазір рейн деп, яғни жамбыр шақырсақ, онда бізде жамбыр жауады. Бірақ жамбыр қатты былай көрініп тұрған жоқ та негізі, по идее былай қарап тұрсаң. Типа жамбыр жауатыр да, но частичкалар ма, частицалар көрінбей жатыр. Ал егерде мен клеерға бассам қалай ше, так, ашылады. О, достар, мынаны қараңыздар, не деген әппідемі мынау.
Да, файкл керегемес қой, ехе, ну апәдемі ғой мынауың тұрған достар. Просто наңғараңыздыр, блин, вообще капец, мен көзім тоймай атыр мынаның достар. Просто наңғараңыздыр, не деген мынау біздерде Майнкрафт шейдерлер, блин, вообще, мен көзім тоймай атыр, мен кабутта, білмем. Блин, Малитл Пони да олмай ма ану? Капкаранг Лунаның несі сол сияқты олуатыр, капец. Кстати, кім темада и комментарий раскетіндер. Кім Малитл Пони білет, типа, ну сол есім цикпыт низ. Эх, эй, Малитл Пони, типа, сауна қысы көтті, ой, ама, ну, қаранғысы. Блин, негізі, я шынымде сол сияқты, как будто, типа, ну, несі да, сферысы сақтап тұратын. Я на сфере, типа, блин, сахтать на защиту, а калай, узнер защиту нормал поеду, а да, узнер карапай мне лидер. Брат, аппадим, ультрас, он защита лару тимный лординг. Уек, штык, штык, аппадим. Ты жарх, кто бы сделал слайбир траткин. Тада, кандай, сидрге, реалистичный, вообще, вообще, дустар, тада, не сидрге, комментарий раз, какой-то нидер, сидрге, дилан, с манда на мангазде. Алла, еще сидрге, буламин, Эндерсон, копку, прахмет, ал, саул, лунгзар. Пау!